Jón Snorri og félagar hans eru enn ófundnir á K2. Starfsmaður fyrirtækis sem tekur þátt í leitinni segir aðstæður á fjallinu mjög erfiðar. Leit með þyrlum bar ekki árangur vegna slæms skyggnis. Óttast að 130 manns hafi látist eftir hamfaraflóð á Norður-Indlandi í dag. 16 manns lokuðust inn í göngum en flestum hefur verið bjargað. 6 fjölskyldum á Seyðisfirði er gert að flytja, þar sem ekki er talið raunhæft að verja hús þeirra eftir skriðurnar í desember. Einn íbúana segir að það sé ljót staðreynd að fjall þurfi að falla í bakgarðinn til að gripið sé til viðeigandi varna. Auka þarf áherslu á fjármálalæsi, hinsegin fræðslu og tölvufræði í námskrá grunnskólana. Þetta er mat nýstofnaðs félags tíundubekkinga sem segir menntakerfið úrelt. Baltasar Kormákur hefur tryggt sér kvikmyndaréttin að bókinni Snerting eftir Ólaf Jóhann Ólafsson og ætlar að gera mynd eftir henni á næsta ári. Hann segir að myndin verði stórt alþjóðlegt verkefni. Gott kvöld. Leit að Jón Snorra og tveimur félögum hans á K2 bar ekki árangur í dag. Starfsmaður fyrirtækis sem tekur þátt í leitinni segir aðstæður mjög slæmar á fjallinu. Hann heldur þó í vonuna. Ekkert hefur spurst til Jón Snorra Sigurjónssonar, Ali Sat Para og Pablo Mori 2.5 sólarhring. Síða sást til þeir klukkan 5 að morgni föstudags en þá var hópurinn staddur í svokölluðum flöskuhálsi 400 metrum frá toppi fjallsins. Hér er fyrst og fremst að ræða borgaraþjónustuverkefni og þau hafa lagt mikið á sig og verið í samskiptum bæði við pakistönsk yfirvöld sem og fjölskyldu og aðstandendur Jóns Snorra. Síðan hef ég sömuleiðis átt samtali við kollega minn í Pakistan og það fer ekkert á milli mála. Það er algjört forgangsmál hjá þeim og þeir leggja allt í það að reyna að finna Jóns Snorra og hans félaga. En þetta er auðvitað erfitt og hugur okkar ekki bara hjá borgaraþjónustunni, heldur Íslendingum öllum er hjá fjölskyldunni og hans aðstandendum. Leit pakistanska hersins bar ekki árangur í dag en þyrlum var tvisvar sinnum flóð upp í fjalli rúmlega 7000 metra hæð. Sajid Sat Para, sonur Ali Sat Para, tók þátt í leitinni en hann sá þremenningana síðast þegar hann skildi við hópinn vegna bilunar í súrefnisbúnaði. Fyrirtæki Tanes var Guragai tekur þátt í leitinni á K2. Sajid, the son of Ali, he went in the helicopter to take all the aerial views. They made a like 1 hour rescue, like short flight, but couldn't trace anything. Leitin lokið í dag og verið haldið áfram á morgun ef veður leyfir. Unfortunately, we have continue like bad weathers, you know. The Dawa and the team from the base camp, they told like they couldn't see camp 4 properly. Like they couldn't find it. Like they can find the slope, they can nearly see the summit, but some of the part are still missing because it was like so much cloud and the wind itself was more than 40 kilometers up there. Ekki hefur verið hægt að senda reynda fjallgöngumenn sem eru í grunnbúðunum upp fjallið. It's not normal condition to send them up, you know. Even to reach to camp 3, it takes couple of days and maybe couple of nights in a normal condition. But the condition up there is high wind, which is like nearly minus 70 degrees Celsius of cold. And like with the chill weather, you know, like with a 40 kilometer wind, like minus 65 goes to minus 85 maybe sometime. So and almost all the Sherpas who are back to the base camp, they nearly had some frostbite, you know, like major problem. Guragai segir ólíklegt að þremenningarnir séu í búðum 4, þar sem hvorki sé hægt að gista þar né borða á veturna. Hann heldur þó fast í vonina að Jón Snorri og félagar hans hafi komist niður í þriðju búðir. We miss a great man. It's a great climber. I know each of them like personally. It's a sad moment for everyone. Like we don't want to lose any of them and we don't lose hope because hope is the last thing that we lose. Byrjað var að bólusetja gegn COVID-19 með bóluefni AstraZeneca víða í Evrópu nú helgina. Rúm vika er síðan Lyfjastofnun Evrópu gaf út markaðsleyfi fyrir bóluefninu. Flest Evrópusambandslönd fengu sendingar til sín í gær og bólusetningar hófust ýmist þá eða í dag. 40 milljónum skammta verður dreift til Evrópu til marsloka. Þetta bóluefni geymist við 2-8 gráðu hita en ekki í miklu frosti eins og bóluefnin frá Pfizer og Moderna. Fyrsta sendingin til Íslands af bóluefninu kom í gærmorgun en bólusetning hefst ekki fyrir henni í þar næstu viku
þegar fleiri skammtar eru væntanlegir. 236 brot á sóttvarnalögum hafa verið skráð í málaskrá lögreglu frá því að faraldurinn hófst. Yfirlögregluþjónn segir að þetta séu mjög mörg brot, sérstaklega í ljósi þess að flestir eigi að þekkja reglurnar. Fréttastofa óskaði eftir upplýsingum frá embætti ríkislögreglustjóra hversu mörg brot á sóttvarnalögum hefðu verið skráð í málaskrá lögreglu og hver afdrif þeirra mála væru. Samkvæmt upplýsingum frá embættinu voru 236 mál skráð í málaskrá lögreglu á tímabilinu frá 1. mars í fyrra og fram til 31. janúar eða á 11 mánaða tímabili. Það gerir það bil 21 brot á mánuði að meðaltali. Í svari ríkislögreglustjóra segir að 309 aðilar séu skráðir í þessum málum, 258 einstaklingar og 51 fyrirtæki. Fleiri en einn getur verið skráðir á eitt og sama brotið. Þetta náttúrulega mjög mikið, en við höfum líka séð reyndar að við höfum fengið gríðlegan fjölda af tilkynningum. Við höfum 3000 tilkynningar borist. Flest málin eru leyst með bara leiðbeiningum og svona menn fá svona smá tilsögn í hvernig á að gera hlutina betur. En þetta eru auðvitað talsvert mikill fjöldi miðað við svona það að það þekkja einn allir hvernig eiga að hegða sér í þessu. Í svari ríkislögreglustjóra kemur fram að 17% brotanna séu komin í sektameðferð, 22% málanna séu komin í lokaferil, þar sem ekki var talin ástæða til að beita sektum, og 61% er enn til afgreiðslu eða í rannsókn. Verst þykir manni ef að verður kemur smit upp úr þessu, það nú sem betur fer ekki mörg tilfelli þannig að við getum rakið einhverja hópsýkingar upp úr sóttvarnabrotum, en auðvitað einhver svona örfásorulegis tilfelli. Svona heilt yfir, hvernig finnst þið þjóðin hafa staðið sig gagnvart sóttvarnalögum? Alveg frábærlega náttúrulega. Það bara ótrúlegu samstað og það náttúrulega ástæðan fyrir að við erum stödd í þessum stað í dag með þessi örfá og smit og nánast engin er náttúrulega bara samstaða þjóðurinnar og ekkert annað. Níu hafa fundist látnir eftir gríðalegt flóð í á við Himalajafjöllin í morgun. Óttast er að 130 hafi farist. Stórt brot úr jökli kom flóðuna af stað. Búið að bjarga nokkrum sem lokuðust inn í göngum í flóðinu. Flóðið skall á fyrir var að laust. Brot úr jökli í Himalajafjöllunum komast að flóði í áni Dali Ganga í Uttarakhand héraði í norðaustur hluta Indlands. Þar var verið að byggja stíplu en flóðið braut hana niður. Tugir starfsmanna voru við vinnu ýmist við bygginguna sjálfa eða í vassaflsvirkjun við ána. Ekki vitað afdrif flestra þeirra en fólk óttast hið versta í ljósi þess hve krafturinn hefur verið gríðarlegur í flóðinu. Vatnsborð árinnar hækkaði 1 metra á örskot stundu. Fljótlega hófust björgunaraðgerðir sem miðuðu bæði að því að koma fólki í nærliggjandi þorpum í öruggt skjól og að finna fólk sem lenti í flóðinu. Þjálfaðir hermenn voru einnig kallaðir til. Us karvai ko karne ke liye hum logon ne apne jawanon ko wahan par tainat kar diya hai. Avashyakta padegi to is apni jo hamari jo jawanon ki nafri hai usko aur badhaya jayega. Vitað var minnst 16 mann sem höfðu lokast inn í göngum tengdum virkjuninni og var byrjað að ná þeim út með ágætum árangri. Búið var að bjarga 12 manns úr göngunum nú rétt fyrir fréttir. Íbúar og ferðamenn í borginni Rishikesh við Gangesfljótið hafa verið varaðir við að vatnsborð fljótsins geti hækkað, en það hefur ekki gerst enn. Fólk er þó uggandi. Ye sab garmi ke karan hai. Zyada garmi, pollution. Ab road bhi ban raha hai bahut upar tak. Usse bhi bahut hamara nature bahut kharab ho raha hai usse. Seyðfirðingur segir erfitt að neyðast til að flytja að heiman vegna áframhaldandi skriðuhættu á Seyðisfirði ef það sé léttir að ákvörðunin liggi fyrir. Hún segir ljótt að það þurfi fjall að falla í bakgarðinn áður en gripið sé til varna á svæðinu. Sex fjölskyldur í fjórum íbúarhúsum við Stöðvarlæk á Seyðisfirði hafa ekki mátt fara heim síðan bærinn var rýmdur fyrir tæpum 2 mánuðum, þrátt fyrir að húsin þeirra standi heil utan við stóru skriðuna. Í vikunni fengu íbúar þessara húsa að vita að þau megi aldrei aftur flytja heim. Sveitarfélagið úrskurðaði húsin óíbúarhæf og óskaði eftir stuðningi ofanflóðasjóðs við að kaupa þau. Þegar við erum bara að bíða eftir að húsa verði metið og svo þarf örugglega að fara eitthvað ferli í gang eftir það til að kaupa. Þannig að við vitum ekkert hvort við eigum viku eftir eða 3 vikur eða 3 mánuði til að geta tekið næsta skref og fundið okkur annað húsnæði. Oddný Björk og fjölskylda hennar er langt komin með að pakka búslóðinni. Hvernig er það að vera gert að yfirgefa hús sem þeir eru búin að vera hérna í nokkur ár? Það er náttúrulega bara ekki droslega góð tilfinning. Að allt í einu mátt ekki eiga heima hjöður. Mátt ekki eiga heima hjöður og þú veist, vissulega erum við búin að búa þeirna í 7 ár og þetta hús hefur alltaf verið á hattisveið.
og þannig að leið að það léttir að fá svo staðfestingu. Þau langar að vera áfram á Seyðisfirði en þar lítið húsnæði að hafa. Húsið Garður hefur staðið á þessum stað í 100 ár og verið lengi í fjölskyldunni hjá Oddný og Elfu Hlín. Þessi hluti af bænum sem er svona skiptir miklu máli sögulega og svona tilfinningarlega og það mjög undarlegt að hans örlög séu þessi. Mér heyrist svona í bænum og fólk er alla jafna á því að þar sem að þetta svæði verður ekki varið, það er ekki hægt að verja það, að þá væri þessi hús sem hafa þennan mikla menningararf, eru hluta af okkar byggingararfi að það þyrfti þá að finna þeim nýjan stað. Ofan við húsin er stór fleki í skriðusárunni sem fjall ekki fram og í honum er jafnvel efni í stærri skriðu en þeirri sem fjall miðjan desember. Það er náttúrulega bara rosalega ljót staðreynd að það þurfi að verða náttúruhamfarir til að yfirvöld bregðist við lagalegum skyldum sínum sem eru að verja eða kaupa upp húsnæði á hættusvæði sé íbúðabyggð. Og eins og þetta hús sem búið að vera á svo hættusvæði 20 ár og það þarf bókstaflega fjall að fara í bakgarðinum til að ákvörðunin sé loksins tekin. Dönsk stjórnvöld hafa veitt heimild til að undirbúa byggingu sérstakrar orku framleiðslu eyju úti á Norðursjó. Þar á meðal annars að nýta orku úr vindmylum til að framleiða vetni fyrir bíla, skip og flugvilar. Þetta verður stærsta framkvæmd í sögu Danmerkur og einstök á heimsvísu. Jamen, det er jo ret stort, at vi i Danmark nu får en ekstra ø. Vi ændrer simpelthen landkortet. Men selvfølgelig er det først og fremmest stort, fordi det er en ny æra inden for havvind. Stjórnvöld í Danmörku kynntu fyrir helgi áætlanir nýja eyju sem á að búa til í Norðursjó og verður á stærð við 18 fótboltavelli. Þar verður vindmyllugarður sem framleiðir 3 gigavött af rafmagni sem gæti á síðari stigum farið upp í 10 gigavött. Einnig á að framleiða eldsneiti með tækni sem kallast Power to X sem snýst í einföldu máli að nota rafmagn til að kljúfa vatn og búa til vetni. Jamen, den hedder Power to X, men ideen med X er jo sådan set, at det kan være hvad som helst. Så man kan sige, at X'et repræsenterer brint, men vi kan sådan set også gå videre med brinten og sige, at vi vil gerne lave naturgas, vi vil gerne lave ammoniak, vi vil gerne lave flybrændstof. Vísindamenn eru spenntir fyrir verkefninu. Det her, det er jo det første projekt af sin art i verden, så vi bliver jo pionerer. Þessi nýja tækni geti lagt sitt af mörkum til að draga úr losun gróðurhúsaloftegunda. Hvis vi fortsætter med at lave grøn omstilling med at gøre det, vi er helt sikre på, så sker der ikke noget, så får vi ikke ændret det her samfund. Fly, skibe, der mangler vi, hvad skal man sige, den sidste brik til ligesom at få lagt det der grønne puslespil. Og der kommer den her teknologi i hvert fald med nogle muligheder. Stemt er at því að framkvæmdir hefjist eftir 5 år, og at eyjan verði tilbúin í síðasta lagi árið 2033. Menntakerfið er úrelt, segir hópur tíundubekkinga sem krefst þess að breytingar verði gerðar á námskrá grunnskólana. Nemendurnir vilja taka þátt í breytingunum en ekki verða vitni að þeim. 4 nemendur í tíundabekk í Víðistaðaskóla í Hafnarfirði stofna á dögunum félagi Menntakerfið okkar sem hefur það markmið að krefast breytinga á námskrá grunnskólana. Já, við litum tilbaka á skólagöngu okkar og áttum okkur á því að það var ansi margt sem við hefum viljað læra sem við gerðum ekki. Meðal tillagna félagsins er að efla tölvukennslu, heilbrigðisfræðslu og fjármálalæsi. Þau benda á að allir fái laun, en ekkert sé kennt vinnuréttindi, skatta, launaseðla, lífeyrissjóði eða stéttarfélög. Ekki sé hægt að ætlast til þess að allir læri þetta heima hjá sér. Þá vilja þau tryggja fræðslu geðheilsu, auka starfskennslu og leggja meiri áherslu á málefni líðandi stundar. Okkur finnst það bara að menntakerfið eigi langt í land með að við hvað þú veist, samfélagið er búið að þróast mikið og það er svo ógislega mikið sem er að gerast í heiminum sem við erum bara ekkert að læra um í skólanum. Jafnframt vilja nemendurnir efla hinsegin fræðslu og kynfræðslu. Íslendingar eru að greinast miklu meira með kynsjúkdóma en kannski aðrar Norðurlanda þjóðir. Og með hinsegin fræðsluna þá eru mikið af fordómum sem eru í kringum það. Og félagið hefur fundið fyrir miklu meðbyr, bæði frá kennurum og öðrum nemendum. Held að við ekki fengið eitt neikvægt frá kennara. Allir kennarar eru búin að hrósa okkur. Búin að fá rosalega mikið að jákvæðum viðbrögðum frá bara flestum í kringum okkur allana og fólkinu sem við erum búin að tala við. Þá hafa nemendurnir fengið viðbrögð frá Framsóknarflokknum og funda með fulltrúum Viðreisnar og Pírata. Þau bara gaf okkur bara mjög góð viðbrögð og bara mjög flott, sko. Það hafa verið að hlusta? Já, þau hlustuðu mjög vel. Og nemendurnir leggja einmitt áherslu á að það sé tekið mark á þeim. Við viljum taka þátt í breytingunum.
og það skiptir mjög miklu máli að fólk er ekki bara vitni að hérna breytingunum og bara fylgjast með líka bara taka þátt og vera eins margir að berjast fyrir þessu því þetta er bara mjög mikilvægt. Mikil snjókoma hefur valdið vandræðum í Hollandi og Þýskalandi. Ökumenn hafa víðarendi í ógöngum og hefur þurft að loka hraðbrautum vegna slæmra aksturskilyrða. Snjókoma, hvassviðri og kuldi hafa sett samgöngur úr skorðum víða í Hollandi. Vest var staðan í Eindhoven, þar sem flug- og lestarsamgöngur fóru verulega úr skorðum þó snjórinn væri kannski ekki mikill á íslenskan mælikvarða. Saltburður á götum skilaði litlu þar sem umferðir lítil vegna samgöngutakmarkana í heimsfaraldri. Hollenskir sjónvarsmenn voru meðal þeirra sem festu bíl sinn. De kleine straten waar niet gestrooid of geschoven wordt. Mensen komen niet eens uit de parkeervakken. Je hebt een gootje er langs, daar staan de wielen in. En ze kunnen sturen waar ze willen, maar ze komen niet eens weg. Víða í norðvestur hluta Þýskalands fóru lestarsamgöngur einnig úr skorðum vegna snjókomunnar. Margir áttu erfitt með að ráða við aksturskilyrðin og fjöldi ökumanna lenti í vandræðum. Loka þurfti mörgum vegum þar sem starfsmenn komist ekki yfir að ryðja þá. Tatsächlich, der Begriff katastrophal trifft es sehr gut. Die Straßenverhältnisse sind eigentlich so schlimm, wie ich sie persönlich auch noch nie erlebt habe. Es sind Verwehungen, unter den Verwehungen ist blankes Eis. En veðrabrigðin geta tekið á sig fallega mynd líka. Í gær varð himinin rauðleitur í mörgum evrópskum borgum þegar hvass vindur feykti eyðimerkursandi frá Sahara yfir Evrópu. Snjórinn tók vel við sandinum. Og aftur hingað heim, Baltasar Kormákur ætlar að gera kvikmynd eftir skáldsögunni Snerting eftir Ólaf Jóhann Ólafsson. Hann segir að þótt framleiðslan verði ekki einföld, sé hann komin í þá aðstöðu að ráða við verkefni af þessari stærðargráðu. Skáldsagan Snerting eftir Ólaf Jóhann Ólafsson kom út í nóvember. Samkvæmt lista félags íslenskra bókaútgefenda var hún mest selda bókin hér á landi í fyrra. Og nú hefur Baltasar Kormákur tryggt sér kvikmyndaréttinn að bókinni. Já, ég gat ekki lagt hana frá mér. Ég las hana og var ekki búin fyrir sjö morguninn. Mér lengi langar til þess að gera ástarsögu og finna, erfitt að finna svona áhugavert efni sem er alvöru í þeim málum og þetta náði mér algjörlega. Og það er næra að tengja einhvern veginn söguna og heiminn saman í þessari mjög einföldu sögur. Hvernig leggst þið að standi til að kvikmynda Snertingu? Það leggst bara mjög vel í mig, sérstaklega að það skulle vera þessi leikstjóri sem gerir það. Snerting gerist á Íslandi, í Japan og í Lundunum á mismunandi tímaskeiðum og því ljóst að framleiðslan verður ekki einföld. Það eru erlendir leikarar í þessu og japanski leikarar og breski leikarar og íslenski leikarar. Þannig að þetta verður ekkert einfalt að gera þetta en ég tel mig vera komin í það aðstöð að ég geti hérna, látið að því verða. Þannig að þetta verður stór production. Þetta er mjög stór production. Þetta er fyrsta bókin eftir Ólaf Jóhann sem verður að kvikmynd og hann ætlar sjálfur að skrifa handritið. Jó, Baltasar bað mig að skoða það og ég var nú svona hikandi í upphafi en svo sat þetta í mér og ég byrjaði svona að máta orða og síðu og ég er eitthvað komin á stað. Þannig að þú bara hreinlega byrjaði að skrifa handritið? Já, það þýðir ekkit að bíða. Aðalsöguhetjan Kristófer, hver fær að leika hann? Ég er svona að hugsa, sko, en það er ekkit komið lengra, en það var kannski ekki viðeigandi að tilkynna það að tala við viðkomandi. Og það er ekki þú sjálfur? Nei, það kemur ekki til greina. Ég fyrsta lagi nú ekki orðin nógu gamall og hérna öðru lagi þá held ég að sé aðrir betri til þess valnir. Baltasar er á leið til Suður Afríku til þess að gera kvikmyndina Beast sem skartar Idris Elba í aðalhlutverkinu. Hann stefnir svo á að hefja tökur á Snertingu snemma á næsta ári. Þannig að þetta gæti kannski orðið hvað jólamyndin 2022 eða eitthvað slags? Já, okkur ekki. Einar Hansberg Árnason setti í dag heimsmet þegar hann lyfti samtals rúmlega 528 tonnum í réttstöðu lyftu á einum sólarhring. Heimsmetið tilengar hann baráttunni fyrir velferð barna. Einar var lengst af með 60 kíló á stönginni en undir morgun létti hann í 45 kíló. Lyfturnar urðu samtals 9287. Metið verður sent heimsmetabók Guinness til staðfestingar sem mesta þyngd sem lyft hefur verið á einum sólarhring. Hádegisbil tók Einar seinustu lyftuna við mikinn fögnuð viðstaddra í CrossFit Reykjavík í Faxafeni. Þetta var bara eftir og var þetta bara mjög gaman sko. Þetta reyndi á vissulega og að voru erfið kaflar og til dæmis eins og klukka 9 í morgun þá hérna sildi skipi í strand í smá stund sko. En við fundum leið í kringum það. En maður bara setur hægri fótum fram fyrir vinstri og vinstri fram fyrir hægri og heldur áfram, þá kemst maður ýmislegt. Hvernig ertu í skrokknum? Fín. En það er örugglega bara eitthvað svona endorfín sem er að flæða líkamann, en ég er mjög stífur. Heldur þú að taka æfingu á morgun? Nei, ég hugsa ekki. Ég hugsa að kona mín leiði mér það ekki.
Þetta er bara dúkkusefnið hennar mömmu, segir maður á Ísafirði sem hefur ásamt fjölskyldu og vinum útbúið safn fyrir hátt í 200 dúkkur látinnar móður sinnar. Safnið er í húsi sem er ekki hægt að hafa opið almenningi. Ína, sem hétt fullu nafni Jósefína Guðrún Gísladóttir, safnaði dúkkum stærstan hluta ævi sinnar. Móðir mín, hún dó fyrir 3 árum og þá vorum við búin að lofinu því að við skyldum koma dúkkunum hennar í safn. Við eigum húsina í miðbæ Ísafjörðar og við erum lengi veltað um hvað við getum gert við hluta á húsinu af því að það er svo lágt til lofts. Og þá fannst okkur það alveg tilvalið að nota húsið sem dúkkusafn. Hátt á annað 100 dúkkur ásamt fylgihlutum hafa nú fengið sama stað á annari hæð sölubúðarinnar í hæsta kaupstað á Ísafirði. Það gæti nú verið tengdamóður mín á yngri árum. Glæsi konan sem hún var. En þar sem húsnæðið uppfyllir ekki skilyrði til að vera opið almenningi eru engir afgreiðslutímar og ekki selt inn. Þetta er bara dúkkusafnið hennar móður minn. Þetta er bara til að standa við loforðið. Já. Nánar verður fjallað dúkkusafn mömmu og ýmislegt fleira í landanum, að loknum fréttum, íþróttum og veðri. Og við ætlum þá að líta til veðurs. Það á morgun verður austlæg átt víða kaldi en hægari landið norðanvert. Lítilsháttar él austan til og við suðurströndina bjartviðri vestanlands. Hiti og yfir frostmarki yfir daginn á suður og vesturlandi en annars frost alltaf 8 stigum. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og það Einar Örn Jónsson sem sér íþróttirnar í kvöld. Lokadagur Reykjavíkur leikanna var í dag. Frjálsíþróttakeppnin fór þá fram í Laugardalnum. Manchester City náði 5-stiga forystu í ensku úrvalsdeildinni í fótbolta í dag eftir sigur á Englandsmeisturum Liverpool. Leikið var í úrvalsdeildunum í handbolta og körfubolta hér heima í dag. Þetta, golf, skíðaíþróttir og sitthvað annað í íþróttum eftir stundarkorn. Og þá ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Jón Snorri og félagar hans eru enn ófundnir á K2-mur. Starfsmaður fyrirtækis sem tekur þátt í leitinni segir aðstæður á fjallinu mjög erfiðar. Leit með þyrlum bar ekki árangur vegna slæms skyggnis. Óttast að 130 manns hafi látist eftir hamfaraflóð á norður Indlandi í dag. 16 manns lokuðust inn í göngum en flestum hefur verið bjargað. 6 fjölskyldum á Seyðisfirði gert að flytja þar sem ekki talið raunhæft að verja hús þeirra eftir skriðurnar í desember. Einn íbúana segir að það sé ljót staðreynd að fjall þurfi að falla í bakgarðinn til að gripi sér til viðeigandi varna. Auka þarf áherslu á fjármálalæsi, hinsegin fræðslu og tölvufræði í námskrá grunnskólana. Þetta mat nýstofnaðs félags tíundubekkinga sem segir menntakerfið úrelt. Baltasar Kormákur hefur tryggt sér kvikmyndaréttin að bókinni Snerting eftir Ólaf Jóhann Ólafsson og ætlar að gera mynd eftir henni á næsta ári. Hann segir að myndin verði stórt, alþjóðlegt verkefni. Og þá er þessum fréttatíma lokið og það er komið að íþróttum og veðri. Næstu fréttir eru í útvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á rúv.is. En við segjum þetta gott að sinni, þökkum samfylgdina helgina, verið sæl.